Tes. Cek. Tes. Cek. Tes. Tes. Hurianani holongan di bagasan goani Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Ia goarni minggu ta di bagasan sadarion ima Minggu Ekologi nomor 8 Hari Lingkungan Hidup. Dohot topik di pasuang Jahoba hinadinggan ninguluni jolmai. Tapara di marohata asa tapuka parminggota di manogoton martang yang nahohom mahita. Amin. Huriani Tuhan Yesus, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Horas ma di harorota di minggu paringotan di tiki panopaon di tahun 2020 nasi nodangan ni tema paloas ma mabaor hatigoran dohot hadamiani. Tapes tahom ma tiki panopaon ni debata Jahoba sadarion rapodongata sahaporsiaon di sadok portibion di baheni maredde mahita sian bukuede nomor 122 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Tuhan Yesus Raja di surga, tubuh siang hari.
Jesus tumorang sumurang siale sude. Mar hite-hite goani de bata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga di pabotohon tuho ali jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na ninulahon ni Jehovah sian ho, ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala mar pangalaho haserepon, maradokpon di Batam. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami, panok palangit dohot tanoon, rudi nasa isina. Sai basa-basahon ma dihamiton di perbadia. Asa waktu si hami lomoni roham, dohot nasa napinginangido ni sadada siradotan nami, ima mangulahon uhum, dohot marholong ni roha di habasaon, jala marpangalaho hasirepon, di adopan ni di bata. Selehon ma dihami habisuhon, dohot holong ni Kristusi. Asa tahu hami mangulahon, ulaon dohot tanggung jawab nanya pehom mutu hami, songon juara bagas na burju, di tano naung tinopami, gohima rohanami, marhite-hite habasaon, hati goran, dohot hadamion mi, asa tutu si tutu hami mangolu, songon anak komu di portibion. Amin. Huriani Tuhan Yesus Kristus, tatangyon mapatik ni debata nanienit sian konfesi HKBP tahun 1900 bidulima taringot tu lingkungan hidup songonon ma didok. Tahapor siai jala tahatidak kondo tinopa debata do jolma nang inganan paramianan dohot inganan
pangulaon na di Portibion, ibana do napuna sude, jala mangalehon hanguluon tu sude na tinopanay. Inganan ni pangulaon ni Jolmai ima darat, laut dohot hajak kajang, dilehon de batado huaso tu Jolmai, lau Paulion Portibion di bagasan tanggung jawab nagok. Ulaon ni Yesus Kristus do paluahon Jolmai na satinopay songoni Portibion. Marhition tahatidak kodo tanggung jawab ni Jolma panguluhon manang melestarikan sudi natinopani debata asaboi ibana mangula hipas dohot marhasonangan manang sejahtera. Taalo do akka usaha na manigay lingkungan, marhite na manutungi dohot na madamay hau ditobak manang diharangan. Taalo do akka usaha ni na mga litohi aik dohot awang-awang manang udara, nang akka panirisian manang limbah, na marisi rasun sian akka pabrik, marhite so mga turehon halalao ni aik panirisani. Pola taheh manigay aik si inumon. Suang songoni akka pencemaran udara na manigay parhosaon ni Jolma. Ima sahatna. Atong rak mangidugogo mahita sian Tuhan di bata lau mangulao nombar tupatik nai. Ali Tuhan di bata sai pargogoi mahami mangulao na hombar tupatik mi. Amen. Di bagasan uduk dok serep ni rohata tatopoti madosa tenagodangi martangi yang mahita ali di bata panopalangit dohot tanoon hutadahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan si paluhami hodo nama nopalangit dohot tanoon dohot sudi isi namarhiti hatam macai uli jala dinggan si tutu do sudi natinopami dihaholongi hodo sude akka jadi-jadianmu. Jaladakya ditadikon ho natinopami. Ditopa hodo hami jolma tumiru rupam. Dipalumahin hodo tu hami asagabe juara bagas diakka natinopami. Ali amang kutopoti hami macelias dorohanami mida hadirion ni akka natinopami kalau narikot di diri nami sabindo uparhamol hon hami alani i gabi husegai ma tano inganan hanguluan nami i ale debata utopoti hami marhite hajahaton nami
Gabego sampah akka sude dohotan tau. Marmagua tobak dohot harangan. Mahiyang akka mual mata. Aguan inganan akka pahapahanan. Pakorhon nii lamohop do portibi nahu ingani hami. Ali di bata hodo mual hanguluon dohot haluluan di hami sude. Lehon madame mi di sude jadi-jadian tangan mi. Ale Tuhan de bata jod doro akamara di nahumaliak kami. Logo niari dohot namar sursur mohop niari aik magodang dohot lan na asing. Sude nai alani hajahaton dohot halangguson nami. Asi maroham saise sama dosa nami na sumajagahon hinauli ni natinop pami. Ale de batamual ni hanguluan pasuang mahanguluan di tanoon topama rohanayas jalape baru matod dinami bahen mauli jala denggan muse sude natinop pami go hisadok portibion marhite holong ni Kristus raja ima sadok portibion marhite damemi. Amin. Tatangihon mabagabagani di bataring tu hasisaan ni dosata. Songono dohatani Tuhan Jehova. Nunga polahu pasisi pangalasionmu songono bun. Jala songono obun nama norop akka dosam. Saya mulak mahotu au ay audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari dihita sian buku ED nomor 372. Ayat sada dohot ayat tolu.
Tapi hatani debata nagabe epistel dihita di hari mingguan. Imana tar surat di Filipi sada ayat 20 sada sahat rodi ayat 30. Rap mahita madok. Dua sadoman nosakau malungud doa borhat asa rap dohot Kristus ay duminggan situ tudoi. Jala makaposi hubotoma mian doau jala tinggal rap dohot hamusude lau pati bulhon jala pahica hapor seomuna. Asal tu bari tanah ulini Kristus ma pahobar hamu parsauram muna asa huida di hamu dinaroi ahu manang hubegi taringot tu hamu tagan padau-dau dope pabuana hot hamu pajongjong di bagasan hasadaun di toddi alarap marukil marsadani roha maka porsiai barita nauli. Ai pola diasini rohahon tuhamu jala marsitaonan humokop Kristus dada holan nama kaporsiai ibana. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalano piopsa. Amin. Mari dihita sian buku ED 120 ayat sada dohot ayat 2. Tidakon maha porsiatai songon nahinan tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rapma hitamadok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit tohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinumohonon si Maria nagabe-gabea siaton di porbadia andorang sabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banu aturudung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogona suatu dosani di simai bana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi porbadia jaladong sadahuria nabadia
huria atau panihala Kristen akan abadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegima pujian kur sian ina Teresia diuduti dohot punguan kur ama agape.
Tabigi matingting dihita di bagasan mingguan. Titing na masa di Huriata di Mingguan tanggal 24 September 2027 na parjolo danak na sorang di basa-basa utuata do sa danak boru di keluarga Mariokto Sitorus SE inangi Boru Malau SE sorang na di hari Jumat 5 September 2027 inganan nasida di Gang Takwa RT Walu RW Onom lapangan tebak Manang Wik Pitu napaduahon Dewan Marturia panitia tahun profesionalisme dohot Dewan Marturia hari Sabtu 7 Oktober 2020 di patupa panitia tahun profesionalisme dohot Dewan Marturia do malam puji-pujian di gereja dimulai pukul 10 WIB na patuluhon Dewan Diakonia Parjolo panitia tahun profesionalisme dohot seksi kesehatan sadarion Minggu 24 September 2020 dohot tanggal 1 Oktober 2020 di patupa panitia tahun profesionalisme dohot seksi kesehatan ni Huriata do pengobatan gratis turuas ni Huriata dimulai duksidung permingguan pukul 7 dohot pukul 10 WIB di klinik Bethesda ni Huriata. Hobartusi nama dohoti ulau ni di pangidoma asa parkir kendaraan di lapangan na di jolo ni gereja. Napa 2 tahun seksi kemasyarakatan. Domutu haret tahun manang ketertiban ni parkir kendaraan motor roda 2 di pangidoma turuas nama buan motor asa di parkir ma di basement lapangan parkir. Napa tuluhon seksi sosial. Tabuan ma di tangyangta akaruas ni Huriata na di bagasan parsahiton songon naong tarsurat di titikta. Warta na paupaton tupak Huria. Tupak pangurupion tu pembangunan HKBP Kayu Tinggi Distrik Walu DKI Jakarta na di hari Minggu 17 September 2020 ima di permingguan pukul 7 WIB gudangna 10.673.000 rupiah di permingguan pukul 10 WIB gudangna 10.175.000 rupiah punguma sude 21.740.000 rupiah mau lihat ma di sude ruas ni HKBP Resort Cibubur nong manupahi pembangunan gereja HKBP Kayu Tinggi tuhat tama nama masu-masu napa limahon panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon 2020 HUT HKBP Cibubur 40 tahun. Hari Rabu 27 September 2020 patupon di panitia do rapot dimulai pukul 10 siawib maringanan di GSM Gloria Lantesada marhite titingon pinangido tusude panitia asareta maddohoti rapoti napaonopon buah-buah hobar tu program kerja ni Huria tahun 2020 marhite titingon pinangido tu sude ruas ni Huria na sopasahaton peliat taud dope asa di pasahat bema peliat taon na tu Huria manang tu situa wik na be nomor rekening Bank BCA onom 280 siap itu opat-opat sada-sada atas nama HKBP Resort Cibubur guarni ruas nong pasahaton boima dibereng di Mading Huria songolima titing nama sa di minggu tasaderion akatiting na mangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat Tuhan ma nama masu-masu. Tabigema ede puji-pujian sian punguan kor wek onom diutur timuseng sian kor wek walu.
Tapuji Tuhata, sian buku ED 214 ayat sada dohot udutna, huhu tapasaha pilihan nama sada A dohot sada B.
Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti. Ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hata ni Tuhata. Turpuk jamita. Si pahusor-husoro ni rohata di mingguta sadarion minggu pasapuluono poduk Trinitatis imana tersurat di buku Sada Musawalu mamuka maisian ayat 15 sahatu ayat 22. Sada Musawalu ayat 15 sahatu 22 tapai hutihu madi bagasar rohat tabi. Jadi ninna debatama madok sinoak ruar mahosia parawi ho doho jolmam dohot akka anakmu, dohot jolmani anakmu, rap dohot ho. Paruar marap dohot to nasa binatang, sian nasa namar daging, akka pidong, dohot pinahan, dohot nasa nama jirir di tanoi. Asarodot nasida jala lam torop di tanon. Jadi ruar masinoak rap doho anaknya doho jolmana doho jolmaniaka anak ngai ruar masya parawi doho sude binatang sude gulop-gulop, doho sude pidong, sude nama jir di tanon, masih boa masam mabe. Dungi di paojak sinoa masa dalang gata di Jahoba. Jala dibuat sian nasa pinahan nagajing, dohot sian nasa pidong nagajing, bae pelea si tutungon pelehonon na dilanggatani. Jadi dung dianggo Jahoba uap na hususi ninna Jahoba madibagasar rohana dang beulahaku manorui tanon ala jolmai. Aina jado pikiran ni rohani jolma sia-sia tehetehonna. Jaladang beulahaku mangaragehon nasa namangon. Songon nahubahini. Ope. Salele ngadok tanon. Dang jadi masohot saburon. Dohok gotilon. Aringali dohot arilas, arilogo, doho rodoniari, arian, doho borngin, ido sahana. Hamuna kadonga saha porsiaon, horas madita saluna. Ditotopon naka huria saportidido, ia goari mingguta sadarion, ima minggu ekologi dohot creation namar lapatan minggu lingkungan hidup dohot penciptaan ala minggu lingkungan hidup dohot penciptaan goari mingguta sadarion alani hucoba majo mamulai hatorangan ni turpuk taon marhite suku-sukunna
Di bagasa pigari do tahe. Di toppa de bata sudina di portivion. Pigari akamang ono mari. Ari papiga hojol ma di toppa de bata. Ari pa ono pun manak papituhon. Ari pa ono pun. Dung di toppa de bata sudena di portivion di ari parjolo sahatu ari palimahon. Asing ni jolma odo hatani de bata. Nunga den gabe sude. Den gaddo akatoba, den gaddo akahau, den gaddo akasune di toppa de bata. Alai dung di toppa de bata jolma di ari paonopong gadi arong nahurang denggan. Jala omma hata na hurang denggan na parjolo sahadi di dok debata di portivion dang denggan sasada bawai pujung asa HP duk peadong jolma di portivion gadi adong na hurang denggan di portivion huwai ma di bana sada buru-buru pangurupi di bana bana kukma ito pa debata buru-buru siad dia tahe siad dia kamanginang dia do rusuk, odo rusuk, dia do rusuk. Jadi sudero hita kamanginang sepakatate, ia rusuk omma. Dang di topa de bata boru-boru siapa ni bawai. Dang di topa de bata boru-boru siap tangan ni bawai. Dang di topa de bata boru-boru siap nulu si majujung ni bawai. Manang nasuboy do banon itu hata ay dangarong nasotar patu pada bata gari batu boy gade roti dang di topa de bata boru-boru siapa ni bawai dang na ditoru derajat ni boru-boru di tonga-tonga ni parsaripeo dang di topa de bata boru-boru siapa ni bawai dang na naik si tujak-tujangon si sipak-sipakon boru-boru di tonga-tonga ni parsaripeo dang di topa de bata boru-boru siat tangan ni bawai dang naik si tubuh-tubuh si pasta-pastapon boru-boru di tonga-tonga ni parsaripeon dang di topa de bata boru-boru siat nulu si mbajujung ni bawai dak selamana saya naik kuti-hution sajuk-sajungon eleh-elehon boru-boru di tonga-tonga ni parsaripeon alai di topa de bata boru-boru siat dia nakin serusuk ni bawai. Jadi akamanginang mangihuton ahli teologi dimulana ditikipano paun najolo sarupa hiado dauni rusuhon tutoru dohot tugijang molodang dos benuaik satabi nauk tabba pedek go hita jolma tabba pedek kita lani dosa anggo dimulana sarupa do dauni rusuk tutoru dohot tugijang lapatanna parsitonga-tongan namar lapatan sarupa hak sarupa derajat duduk sama rendah berdiri dangadong nama Siti Boy hak ni bawa buru-buru di tonga-tonga ni parsaripeon alai dos sarupa hak ni bawa sarupa sude jolma dia rupa ni debata aharo tahena jonok turusu ay basa gabe tu son ay son nak rusu ate basa gabe tu son ngagabe lari rusuki aharo na jonok turusu akainang ate-ate lapatan na rusuk nanilian ni debata tuawi rusuk kuna mago na salilingon na pinaulak ni debata itu au ikoni do hape na jungonok tu ate-ateku setadi buru-buru na pinasahat ni debata itu au ikoni do na jungonok tu ate-ateku dan gabi natani halak dan gabi rusuk ni halak dung di topa debata bawa doho boru-boru hatani debata tunasida marpino parimaham asa so parham hanguna kadong asaha persiaon dak sede liling dung di topa debata jol mana perjului hiaro manol soli debata
ala natino panay jolma. Manol soli bana ala nunga lamdeak, nunga martiburak, nunga majadi-jadi. Dosa hajahato ni jolma di Portibion. Mangihuton kesaksian Alkitab, sahat tuna manol solide bata, dosa apala nagumodan di Portibion, ima dosa na berhubungan dohot hisap pisap midaging. Tatu sino maksud tua kamanginang gogo si buat jolmai hati hai, gogo si baik jolmai, gogo si lomoni roha, lapatanna hisap-hisap pardagingoni jolma marti burak hati hai. Debata majaga habadiaone pardongas saripeon. Ujungna didok debata setebi ikori pasonok kunama suyena ditanon jolma dohota kabinatang akan majirir dohot sudena marhosana di Portibion ninna debata alai asido rohani debata di Sinoak bahasa si rohani debata di Sinoak sahatu nama nol soli debata keluarga ni Sinoak mas satu-satunya keluarga na betul-betul mangulahon lomone rohani debata keluarga ni Sinoak ma na betul-betul daulat na betul-betul pasahat terdaging dohot terdinasida holat dua pani debata alania si rohani debata mida keluarga Noak alani doa kamang inang di jolo ni turpuho di dok debata tu Sinoak nana yang ripasonokku matanon nung ada potaja lihasianganon nung agok hajahato Portibion bae madi hosada parau naik parokku ma aek nasu martu Portibion lau mangaripason Portibion bae madi hosada parau pamasuk matusiho dohot akanakmu jolmam dohot akajolmanya anakkom ninna debata dungi diulah Sinoak sudena nyatur honi debata di paula Sinoak di pauli Sinoak sada parau na belga jala masuk nasida tu bagasa parau dung masuk nasida Roma nasumar Roma udah tipu-tipu lelengi 40 hari 40 borgin gade naik ma aek tu banu agijang naik ma honangkat nak parau ni Sinoak mate masudia kana marhosa di Portibion hamuna kadongan molo hati hai hola Sinoak sada keluarga nani asian ni debata hola Sinoak na mangolun sian aek nasumari rak dohot akka keluargana sudia kana asingi marmatean ala ni dosa nasida alai marjaji debata naso tu paparoni debata biak nasumar naso tu paperage hono ni debata nasana marhosana di Portibion lapatanna muruk ni debata di tiki masa ni Sinoak dia sini rohan waeng dia sini rohani debata dakola Sinoak dia situ hatta hita peak kahalak naniasian ni debata do molo hati hayak kapardosa di pamate debata hita pe pardosa do hita dia si debata dia sini rohani debata tu hita dihaholongi debata do hita sahat nuang porsia do hamu kamang inang dihaholongi debata hita ay sudido ngulu tahun holak kolong itu hatta boy pe hita nakiro tu gari jauh kolong itu hatta do selama pehita nakid di jalan raya mar mobil asin holongi rohani debatar boy pehita mar hosan waik kolak kolongi rohani debatar dia situ hani hita dak kolak keluarga Sinoak dia situ hatta hita pe dia situ hatta do sahat tunuang tarlobi holong itu hatta na ubalga mate Jesus di haupinor silang asa malua hita ima balgani holong itu hatta tu hita jolma jadi dakola Sinoak na parjoloi dia situ hatta Sinoak na parjoloi asirohani debata tu ibana ala halak na burju ibana halak nama
mangulah lomoni rohani debata alai hita halak pardosa tong diasi tu hatta dau balga holong itu hatta tu hita siar rimasna dau balga holongi rohani Tuhan Yesus tu hita siar murukna holongi Yesus asini Yesus donuaeng sudina masa di ngulut tahun hamuna kadongan dung marsik aek nasumari dung marsik idir teh sakop parauni sinoak adong go pehita namarni ngok memak tik hola tikimbar guru maluero ya terbigion anggo duk sehari-hari hira jarang go terbigion tikimbar guru malua ipatorang go nate dung marsik aek nasumari basakok ma alanung ngalemor wa kisakok ma parauni sino di sada gunung dulu ahtai guarra dulu ararat duk sakok parauni sino di dulu ararat dung marsik sudeta aeki parjulu sahali nakid di hati dako diturpuk daun dak pitor haruar sinoak marpai mado sinoak di pareta izin siad debata dak pitor mangakati balago hore ngamarsi BHP keluar hitam dak pitor merbulai nasi alai hohobo nasida paima pareta siad debata lapatanna jolo permisi do nasida marhite na paimahon izin songo dia buah-buah siad debata duk pedidok debata haruar maho dohot akka jolmam dohot akka jolman anak komu baru biasa haluar nasida odona perjulu akka manginang na naik sidohono ni turpuhot tu hita dengar do hitaon jolo marpaima jolo permisi dia kaulau na naik sulauta dia kadalan na naik sidalanata dia kepikiran na naik si pikirata perlu rikordo hitaon perjulu sahali jolo marpanukun tuado pani debata setuju iji do debata molo taula na naik sulautai tutudang boy songo na manukun na somal Tuhan setuju doho daun alai tapasahat suku-suku tai marhite naulu hita manangyakon ulau tai tuado pani debata idu dalata minta iji tuado pani debata jolo ta suku Tuhani lomoni rohani debata do naik silau tai manangdang molo lomoni rohani debata do pasu-pasu di hitu hita tuakatikinan alania kamanginang tatiru masinoahon marpai maibana nak penaung marsik aiki dak pitor mangakati bana dak pitor merdalani bana alai sodo ibana manang nasiada dilingai di parawi paimahon pareta sia debata ro debata madok haruar maho rap dohot akayana komu dohot jolmam dohot jolman anak komu haruar nasida hamuna kadongan ido buah-buah ido suruhan na pertama tu sinoak dung malua nasida sian aek nasumari haruar maho haruar mahamu paharuar dohot akan amarhosa nadong diparawi naik songoni mahitanian iko perjulu hita permisi iko rade hita manangihon pareta buah-buah hata siad debata dia kadalan na naik sidalanata dia kaulau na naik sulauta dohot dia kepikiran na naik si pikirata di hasyangan na paduahon lasni rohani sinoak parjolo sahali di paulibana langgatan jala di pelehonibana pelea situtungot tuadopan di depan lapatanna sadar rosinoak ia boy pebana malua dangalani guguna dangalani malona butul-butul holanalani asido tolongi rohani debata do itu iban alani do na parjolo sahali pauli langgatan ibana pauli ngana pamelean ibana pasahat to pelea situtungon ibana tadda hamuliate onni rohana dak pitor tu simatuana parjolo ipaju ipabua ai hitaon neng makarwape anak kota tortu simatuana do parjolo ate manangahana neng laut tortu simatuana tuhula-hulana tutulanga anggo sinoak parjolo di bana pasahat to kamuliate onni rohana
holat tua dopan ni debata alame maksada roibana boy pe bana malua boy pe bana selamat dangalani guguna alani asido hotolongi rohani debata do itiban alani di pauli ibana langgatan inganan pamelean jala mamelehon pelea situ tungo tua dopan ni debata na patolu ho diturpuk daun di jalo debatado pelea situ tungo na pinasahat ni sinoa dia buktina dilihat debata didok diturpuk daun nakin dianggo debata jala didok debata uap na khusus di jalo debatado pelean na pinasahat ni sinoaki ala memang betul-betul di pasahati banai ala ni tadani asido tolongi rohani debata nasahati banai do dang adok sakap nasing di sinoak dang nama buah-buah roha sinoak alai pana daonna dia sini rohani debata nasahati banai do mangojari bana pasahaton pelea situ tungon pasahato kamu lihat teoni rohan ala niojar riasi do tolongi rohani debatai di jalo debata sudina pinasahat ni sinoak terlebih pelean na khusus pelea situ tungon na pinasahat nai las rohani debata ala las rohani debata marpada debata nasotu pape bainoni debatai nasumar di Portibion jadi akamanginang hiado masa tsunami di Aceh jadi di dok jolma ayai nasumar roina dangai nasumari situ judo hita dangai nasumari akamanginang mulai nasumaratong mangalatap tusu di Portibion jadi yang goholan Aceh ratong ilatap beratung naik nasumar ya te ikon nasudero Portibion hona latap baru nasumar ikon sudero Portibion maragean iroai nasumar jadi marjaji debata nasotupa bayanoni debata biak nasumar mangarageho Portibion jalaido jajini debata tu sinoak jalaido nang jajini debata tu hita sahatu partikia tahun marjaji do debata naso tu papa tu pauni debata biai nasumar lao mangaragehon aha buktina asal taida aharo tahe garra huingok donya pelangnya le bahasa Batak ngai dulu bau halibutongan saleleng adok kalibutongan ima patuduhon ingot debata ingot tita dijaji na pinasahat ni debata holong gorohan ni debata tu hita sahat tunuang dakolak keluarga sinoa dihaholong itu hata alai hita pe holong gorohan ni debata asido rohani debata alanya kamanginang borhak mahita madapoton na kaulau tasigano pari borhak mahita manguduti akapardadanan ningoluta toktong di bagasa pos ni roha diasi dihaholong itu hani do hita amin martanyang mahita ali Tuhan debata amanamina marhabang sa di Banua Gijang mauliate Tuhan nunga dipakulingi hohami marhiti hatam nabadiyai asiro ham dihami suatu katami tu bagasa roadot pikiran nami asa marurak merperbui hatami asa hatami Tuhan naga degogo tukot sulu-sulu dihami lau manguduti ngul-ngul nami tu akatikina nengro nak tu akatikina nengro petuhat tok tonggo pesihol rohanami toktong matuhapa kulingi ngolunami asa hatami Tuhan naga bihad danga bataba di ngolunami aso nang manibil hamis dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang di minggu nami sadari Tuhan hubwa kami tu adopam akapardadanan ngolunami dohok keluarga nami asiro hak Tuhan iring-iring togu-togu pardadanan ni keluarga nami bi padawa karsak padawa batabat padawa parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhana kasilas ni roha akapasupasu di tonga-tonga ni keluarga nami bi asanggia toktong las roha nami mamujiho nanga kayanakon akapahopu Tuhan nauk pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami manang di biabi na sida maringanan nadau manang nazonok siya kami ramoti na sida saluhuna molo di bagasa persikolana kaya nakon nami Tuhan asiroham ramoti nasida labor hak do laumulak sa persikolana buka roh hado pikiran nasida asa takas dia tu sinasida kapar sajaran na pinasaha ni guruna asa dong labe nasida
na mangaluli makalujaho parbinotoani. Molo na mangaluli karejo akayana kon nami Tuhan asiroham. Say patongo matuhan akaparkarejoan na hobartu nasida bi. Asanggia doho marulupulup marlas ni rohan ang nasida mamujiho. Molo naung dapok karejo pe tabay silas ni rohay. Asanggia marhiti siya ni lam ditada nasida asido tolong. Atok sa hatu tangam madang doktor dinami. Dongani hami Tuhan miyam maringana di tonga-tongan ya kabagas nami. Bayan na kabagas nami bagas las ni roha di hami. Lungowi mamujiho. Juluani hami dia kadala na naksidal nami. Juluani hami dia kaulaw na naksidal nami. Juluani hami dia kapikiran na naksipikiran nami. Unang loas sami Tuhan mangalak kasomar donga dohoto. Dongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolu nami. Suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion. Hobar tu tikting nauk kutangi hokami nakin. Dina di basa-basa hom sadadat danak boru. Di keluarga nyamana misi turus inang buru malau asiro hap Tuhan pasu-pasu keluargai iring-iring togu-togu tok-tok perdalanan ningolu ni anak kon nasidai asanggia musai Tuhan gabi ruas naburju ibana sitiruo si hutono di tonga-tonga ni huriam to akatik kinanangro pargogo inatoras asa margogo nasida Tuhan manogu-nogu dak danahi hobat tulomoni roham asanggia marhitei lam ditada keluarga balganya si dohot tolong suak songoni ma Tuhan nang akka kegiatan ragam ya kasihobasa di tonga-tonga ni huriam huwa kami tok-tok tua dopam asaho ma Tuhan nama masu-masu sudi akka pakkobasion nani ulani huriam di HKBP Cibuburon padahal Tuhan akaulau ni sibolis molo tungadong nanang magbugaya kaulau nami asanggia sonak sohari beribuan marlas ni roha kami toktong mamujiho. Suak songoni Tuhan di minggu nami sadarion. Hubuak kami tu adopamu. Akadongan nami ruas ni huriam. Namar ningot ya ka ulang tahun nasida. Ulang tahun hatutubu doho pernikahan nasida. Asirohat Tuhan. Takasu sadari kami. Umur nagajang nau pinasaha mutu nasida. Alani mangido do pehami tu akatikinan angro. Unang alangasi doho tolong. Toktong matuha tabaya kagajang nyumur tabaya kapasu-pasu akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida asanggia Tuhan marlas ni roha toktong nasida mamujiho suak songoni Tuhan nangakadongan nami ruas ni huriam macai toro ruas ni huriam HKBP Cibuburon nadi bagas parsahiton akana piak-piak di rumah sakit manang di bagas nasida asirohap Tuhan di sudia kadongan nami namar sahiti asiroham surdu kotangam nabadiai nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti masih hollo pehami Tuhan liano mu akagajang nyumur liano mu hamalumon asanggia to akatikinan engro boy hami rak marlas ni roha marulupuluk mamuji pasanga pokok satokin na itu hamula bimahami homa Tuhan madonganya hami di perdalanan pada wakabata pada permaran palas rohananya no Tuhan boy pajupang doho takana wawolong hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami tuktuhi toktong roha doho pikiran nami asa saya masih hol kami roh marpungu marsaur di bagas joromon jalo ma Tuhan elehilek pangiduan namion mar hite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamarede hita 760 laos tapa punguma pelean 2A doho 2B. Marede mahita. Boloson, rodo hake
tondong nang dongan daktar pangasahon Olah Tuhan Yesus hapus sakit. Dong suhu halupahon, dong marugihon, dong mamutihon. Dong suhu halupahon, dong berbukuyhon, osarohamin. Ali debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut silelena dengga dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyanani lehomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo main gabe wap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon pati bulhok karajaom. Di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti tordim. Asalam kadahami godang sileleomi Tuhan. Asalam girgirhan madok mauliake Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanan Ali amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai ro maharajaomu. Sai sau malomoni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kanguluas siapari. Se sama dosa nami. Songo panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodona puna arajaon dohot haluhun rudi hasapun saleleni Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amin. Shalom.